Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Han Nongpoh Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Phun hau number. Pra iway layar not sau pra san sau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Khubor Pulit peniat kali Han Nongpoh Bhoi District. Kilat nangi Bteng ban Pynkhein ya kayat kayang jong kali namar ke jingbun jong banyak kali klem de burom yagi kendon any ha banyak kali. Ia kene lapenlong na kebenta ke jingsengan jong pajba nong let nong wan badru bakin burom milade ha bakinya kali. Kene ke Jingtalasi ya kali dak ba pensenge bat pet ya ke nongnya bat kemi itu lagi don hapedeng kamet ke klem dikian ni ke don hapedeng ke jing di buat. Kene ke lapenlong ya baro arliang ke service land bandap dagi kali ke balabat dagi Pulit ki banyak kali hapedeng ke jing dikian. Om tang ha ke por menmet Henry ki Pulit ke Nongpoh police station ki penlong ru ia ke Jingtalasi ha ke por mensngi. Kene ke Jingtalasi ke kentup ia ki kali sau syaka badru ia ki kali arsyaka bat na penlong ia ke Jingtalasi napang ia ki kali ki banapo ke jela bat kumjuru ki bawan nabar ke jela Meghalaya. Ha kene ke jing penlong ia ke Jingtalasi bat hadin ke jingbat ia ki kali ki badon ia ki nongnya ki ba Pynkhein ki bor Pulit ki la buru ia ke Kuna ke baki Pynkhein ke baki haban siu. Tang hendin ke sngi ha ke por mensngi ki Pulit ki la dan Kuna ia ki kali bat poi ke jingyo dan Kuna hadu Shillong 1000 sanspa tengka ke ba kentup ia ke Pisa ke ba kendai 1000 sanspa bat ke baki pajba kin haban siu lane ka pending jalan ke poi hadu kendai pu 1000 tengka. Bat ha ke por menmet pan ki bor Pulit ki la lum ia ke Kuna na ki pajba hadu kendai pau 1000 tengka. Ha ke baki layo pediang ia ke Pisa ke ba 1000 sanspa bat ke baki pajba kidang hab ban wan siu lane ka pending jalan ke poi hadu pra hajar sanspa tengka. Pidon kam projektor ban peni film ne pidon kam projektor na kebentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai.